Welcome back to the YouTube channel, Malawian Cameras. Tipasane update ya ku Geneva, Switzerland. Kumene ndithu maiko awiri America komanso Iran anakumana kanamba 3 kuuzana kuti tipange banji. Poyamba adakumana ku Oman, kachiwiri adakumana ku Geneva, akanso ndi kachitatu kamene akukumana ku Geneva kumene ku Switzerland. Kumene kutithu akukambirana kuti tipange banji makamaka Iran pamene ikupatsidwa ma conditions. Iran pamene ikuwuzidwa kuti ivomereze ma deal amene America ikufuna, komanso Iran ikuperekanso ma conditions kuti inunso chabwino tipanga komanso inunso muvomerezenso ifeso zimene tikufuna. Ndi nkhani yoti timabwereza nthawi zonse tikudziwa kaleso kuti akufuna zijane akufuna ziyani. Komano mango tipite to the point straight. Tipite pa point kuti palipotani. So anthu amene watakumana ku Geneva lero Thursday kumene kundithu anakhala meeting yawo kukumana kwawo meeting yawo ndithu inatha 4 hours ndi 1 break. Yes, after 3 hours anakapomera kaye kana kunkolowaso kumalizisa sobano 1 hour ina. In total khangati 4 hours kumakambirana. Komano remember kwene kuti kukambirana kumene akukambirana kumene kuko still palibe padakali kukambirana kundi kwa indirect sakukumana face to face. Komano zinthu zake zimakhaza kuti akhala ndakuti yemwe uja ngati nkhala pakati mediator ndi yemwe uja amene ali foreign minister wa ku dziko la Oman. Amene amati kupita uku kutenga nkhani kupita nazo uku, ukuso akatenga nkhani kupita nazo uku. So omo ndi mmene iwo andithu kuchitira kumene kuku maso ndi mmene achitira. So malo amenewa si malo onena kuti angokhala kuti ndi Geneva kuti basi kongokambirana. Komanso tinene pano kuti malo amenewa ndi malo amene ndi malo ngati valve kama kuti ndi pamalo pamene panga nene zonse limeneli kwa akulu tene kuti anakote. Ndi malo amene akupangitsa kuti nkhondo ipangidwe hold on. Ndi malo amene chilichonse chikudikira malo amene wawa chilichonse sense kuti kujako mukuona kale bwinobwino. Komano malo amenewa ndi malo amene akudikira kuti kodi zotsatira nkhondo ichitika kapena isichitika. Chawo iwo achitithu ma talks awo zokambirana zawo anakambirana bwinobwino kenako pachatanaka kuti zimakhala kumbali komabe still don't worry ife tafukula ndithu tikuuzani zimene zinali mkati ngakhale kuti kunalibe kamera. So komabe atuluka onse mbali zonse ziwiri zinaonetsa positivity, zinaonetsa kuti pali everyone aliyense anali optimistic kapena kuti anali ndi optimism tenokuyana optimistic. Ndi chiyembekezo chabwino kuti zinthuzi I think tipanga reach the deal. Ndithu tikafika ndithu zitheka ndithu zimene makamaka zimene tikubwerera kumalo kuno. So anakamba Abbas Arakachi kunena kuti iyayi inali zikuoneka zoti zili positive komanso tifikira deal. Ukoso mbali nayo so amatiso iyayi tifikiranso deal ndithu komano tili munjira ndithu komabe zikutsonya kuti mwina mwake zitha kutheka. Komano this time pali ndithu proposal. Iran yabweresa proposal ya chilendo kapena kuti yabweresa chinthu china chake chilendo yauza kwanena kuti chabwino since kuti America nkhani yake imene umakamba ndiyo khuzana ndi Iran yo ndi abodza. Iran yo sitikuyikhulupirira imene ikukhala ngati kunena kuti nuclear deal nuclear bomba la nuclear imene ikhoza kupanga imene yoyo. Iran inayamba kuyankhula kale kuti ife sitingafuna bomba la nuclear, sitipanga bomba la nuclear. President akuti ife sitipanga bomba la nuclear. Prime Minister aliyesa akuti ife sitifuna bomba la nuclear. Aliyesa akuti sitikupanga bomba la nuclear. Koma still America ikukakamira kuti ayi ndithu inuyo bomba la nuclear
mukupanga mwanseri kapena mutha kupanga mwanseri. So America yanena kuno kuti akulu zioneka zoti sitikumvana. So chimene tikufuna ife ndi chinthu chimodzi. Timafuna ndikupasani propose komano ma analyst ambiri anthu ozukuta anena kuti actually imeneyi ndi test ndi mayesero. Iran akuayesa America kufuna kwaona ngati ali serious za deal. Afuna awayesa propose imene yapempha Iran kwapempha awo America akuti ndi mayesero ndithu afuna aone kuti America ili serious kapena ikungosewera kapena ikungopanga chanchan. So anyway, proposal yambirira America Iran yawuza kuona kuti tipanga chonchi pasavute tipanga chonchi ife tikufuna tichotse chikayiko komanso mantha amene concerns mantha amene muli nawo pa nkhani yokuza ndi nuclear. Tifuna tichotse zimenezo. Okay, so chimene tikupempha ife choyambirira chonena kuti pakhale ife uranium wathuyo civil nuclear kapena civilian nuclear yathu imene timapanga nuclear ya imene tifuna tikuzigwisa ntchito ngati za medical za chani izi ndi izi osati za mabomba yayi magetsi. Tifuna nuclear imene ichayo pakhale maiko ena aluya ku region kumene koko amene azitenga nawo gawo pa nuclear imene icha. Iwo azitenga nawo gawo pa nuclear imene yayo. Yes, ikhale joint. Imeneyi amaitcha kuti joint nuclear enrichment project. Pakhale anthu amene wawa ndikuti tizikhale modzi. Komanso China nawuza kuti inunso maprogramu athu ameneyi ngati America mutha kupanga nawo invest. Yeah, topanga invest. Tufati ngochosa claims mantha amene nawo kuti aithe kutha kupanga. Fine makapanga invest ndoti mukudziwa kale kuti chikuchitika njani kumene kucha. Ngati simukapanga invest is fine. Tibwese third country. Pakaiso dziwo lina limene mulisankha inuyo. Lizipanga nawo participate. Likhala involved. Nuclear amene za nuclear ife kuti ayiwo azizoona kuti kumati anthuwa sakupanga chani sakupanga mabomba yake. Koma nuclear iyi ndi ya civilian. And anazakambaso Iran anazakambaso kuna kuti chabwino is fine. Mbali ina ndinena kuti titha ngati mukufuna ife uranium wathuyo zida zathu zonsezo zimene timapangira chan we can transfer it to a third country. Titha kutenga uranium ukapangira kudziko lina maprogramu simple. Yeah, so kumene kujapo zochitika zizekachitika kumene koko. Yeah, koma asizoti awonongedwe completely. No, uranium ndi udula. Right? I was America. Could we can transfer it? Kapena we can have limited enrichment. Zose zoteka. Izo nzimene to awuza. Komanso China awuza kuti bakhalaso international oversight. Like monjezeraso inuyo kuti oyang'aniraja atha kukhala oyang'anira ambiri ka amotana azibwera aziona kuti akudi Iran nuclear kupanga nayo chani. Simple. Bas proposal ife ndimeneyo. Kuti tingochotsa mantha chikayiko chomwe nachocho. Iran yapangala zimenezo chifuna kuona how serious is United States of America pankani. So uyu sana kangoyankha Witkoff sana kangoyankha chifukwa iyeyo ndi munthu anena kuti wangotumidwaso. So awenari nyamula uthenga uja apita nawo kwa dad Trump. So yeah, kumene kuja kuti akamuyankha. Zimene akamuyankhezo ndi zimene zionetsa kuti madolo ali serious kapena sali serious. Right? Yeah.
So iyo ndi nkhani imene makamaka inali kuchipinda kumene koko, imene ndi new proposal imene ndithu Iran yapereka ku dziko la America. Koma auziratu kuti kunkhani okhuza ndi mamissiles mabomba kumeneko ndi no go zone. Msakambe ko zimenezozo. Right? Kunkhani yokhuzana ndi kuti muphwasoli yetu like muchoseri Iranian yes. Imene jayo ndi imene sobano Iran ya bloka ndi proposal yabwerayi. Kuti muchosecho zonse muchotse kumene kujako. Iran sakufuna zonse achosachosera yayi. Chifukwa zinthuzo zimagwira ntchito inaso yofunika kwambiri. Right? So ndipfaka yabwera ndi proposal imene iyi. Poyamba nawuza kuti it's fine. Tetha kuchotsa koma ndekuti mutuchotsera ma sanctions zibalo. I think America city ready kupanga zimenezo. So yeah, that's it. That's why yangobwera iyi. Iyi tiona kuti chingachitika afterwards. Date ina sana bange set. Date ina yote akumanaso lite sana bange seti angozisiya kaye. I think akapita kwa dadeko akalongosolana kuti izizi kuti nga Iran ayankhe motani pankhani pa proposal imene aperekayo. So ngati America ili serious zofuna kukambirana ndikuti atha kuvomera za deal iyi. Koma ngati serious zofuna kukambirana abwesa ndi excuse ina tachosana zimene zozo situfunirato palibe makuti no discussion abwera ndi imene. Koma ngati ali serious atha kungopanga zimenezo atha kupanga nawo kuuza dziko lina likhaende joint enriched project basazipangira project limodzi. Yeah, you understand what I mean. Yeah, dziko nalo likhala ngati maso akumene koko likhala ngati maso akumene koko mezi zimakhalekera. So yeah, chistima cha Gerald USS Gerald Afford ndi chimenechi tsopano ulendo chachoka kuchapo tsopano tinakamba kale komano in a real video chimenechi. So guys, inuyo mugone bwino usiku wabwino. Ambuye akuchengetereni akutetezeni akuchosereni zoyipa zonse afiti wonse ndithu asakuoneni loli akabwera kudzakutambirani. Guys, thank you so much Malawian Cameras.